tabuk jorani jotoni sai kotor kokma tinini breaking news nornosang phunugui tongo I news ni ngai breaking news exclusive news Khowai ni beltali wo CPIM by BJP nanglaimani koktma belai tungphlajak Khowai beltali wo khoroksi deramani koktma manjakha sangsalo kaisa himbotok panda tongmani CPIM yaksi bodolni phiaba aroni wo soprobuibo honoi koktma koksil samung BJP bodolni sakawo yaksi bodolni kaisa himbotok ngi tongmani wo soprobo BJP bodolni engei honoi belai khe tungphlajak khoroksi deramani koktma tabok jora tei mathe pakha police CRP Pate thayo police CRP kepleng marokha asuk simia koktma kubuk manei rok trilaibai bulai toklai engmani koktma kubuk manei bai bulai toklai engmani koktma Sengnorno phunugui tongmani abongkha Khowai ni beltali amchaiwo Sang salo belai kotor eba kirima sengsapate meng political class Naidinarno seng phunungnai kubuk manei tuijak yagwo kubuk manei teiwei bulai mani toklai mani koktma BJP tei IPF tini bisingo sang salo Khowai ni beltali wo honei koktma Paithago yapawo narugna bagui pate mengno Pate mengno ya phau narugna bagui lathi charge rok maromani koktma tei kharbai kha bana rok khibiwei yaklab rok khibiwei mohaino koktma